olviden que si quieren que los salude en el siguiente video, solo tienen que pedirlo en el comentario fijado en la parte inferior del video, para hacerle envidia de esas 3 personas que nunca se pierden los videos. También estaremos dando corazón a todos los comentarios, así que sin más que decir, comenzamos. Antes de comenzar el video, te advertimos que este video puede contener spoilers, y si no has visto la película, te recomendamos no continuar viendo el video, así que si decides ver el video, será bajo tu responsabilidad. De igual forma, lo visto en el video es mi opinión, y si tienen algo que agregar, me gustaría que lo dejaran en los comentarios, ya que como tal, no soy un experto sobre temas complejos de la franquicia, así que ustedes pueden armar sus propias conclusiones. Después de esta advertencia, y si decides continuar viendo el video, vamos a comenzar. Como ya sabemos, Endgame fue una película muy esperada por todos los fans de Marvel, tanto así que las cifras recaudadas en estos 4 días del estreno son enormes, dejando cada función llena e incluso agotando las entradas desde muy tempranas horas. Ahora, regresando al tema de los postcréditos, bastantes personas se quedan esperando a que salga alguna escena, e incluso algunos no han notado que al final solo tenemos un sonido mientras se ve el logotipo de Marvel, y esto ha generado una sola pregunta: ¿por qué no se incluyó una escena postcréditos? Si analizamos un poco, la respuesta podría estar en que, tal y como el nombre de la película lo sugiere, marca el fin de una fase y es así como le dan un fin. Por otra parte, una de las teorías que han estado sonando sobre qué es este extraño ruido, el cual suena como un choque de 2 metales, es que es un homenaje a la construcción del primer traje de Iron Man. Por otra parte, este detalle de que no existe escena post créditos en sí es algo raro, ya que a lo largo de los años, Marvel nos acostumbró a esperar hasta terminar los créditos de sus películas, esto con la promesa de poder ver algún avance de las películas que tenían próximas a estrenar. Y por primera vez, desde que comenzó en 2008 con Iron Man, se ha roto esta regla de incluir futuros avances de los proyectos por estrenar. Pero bien dicen que las reglas fueron para romperse, y es que con esto marcan un nuevo comienzo después de 22 películas, finalizando con Endgame. Yo, en lo personal, te recomiendo quedarte hasta el final, esto para que hagas tu propia conclusión. Y si tú ya la viste y te esperaste hasta el final, ¿qué teoría tienes? No hay duda de que Marvel nos guarda aún muchas sorpresas y se reserva qué es lo que va a pasar en la siguiente fase. Y lo único que nos queda es esperar hasta que llegue Spider-Man lejos de casa, esperando que así nos muestren algún avance. Yo soy Absalon y nos vemos hasta el siguiente video. Y los saludos son para...